Dve me bhikkhave ท่านครับ ท่านอธิษฐานเรือลงถวายเป็นพุทธบูชาก่อน Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanu hito paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yuttāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puñña ท่านครับ ช่วยจับด้านนี้ออกหน่อย จะได้ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhi